bavuze icungu numva yuko ari umuntu yatanze intahe yo kwikukira, yaducunguye afite ni ukuvuga umuntu yiguze abandi. Aho twagiye duca mu mashuri tuvyiga batubwira ko nk'incungu y'ukwikukira ku Burundi yaharaniye yagerageje gukora ibikora inka nko mu kugerageza ku Umurundi wese yishira akizana mu bwigenge bwiwe. Izina ryanditse mu mitima, izina Rudoviko Rwagasore. Incungu n'umuntu